Kardom katu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara doan fans tamila pen pini la so video long nali tumpha na ke than ponji la bangke irrigation department hin pen kidam tang hot Voreng Avarsai kapiklang pondo ala so Voreng Avarsai APUTHAK non notification kapiklang pondo interview la pen viva fan la so details si nali tumpha la so video long na than pachini ponikpo nali tum la so YouTube channel subscribe prelang pule subscribe ikon la pen videos tame nali tum share ponikon tangde non pathek pen Karbi ANGLONG Irrigation Department hin pen kapiklang pono notice APUTHAK le lang pono na lapen chethan pono na tangde pathek pen chethan pon thulo na pena ana bang phu bang phi ni ri phanang kar judo Irrigation Department along kidam tang hot Voreng Avarsai kapiklang pot command to see interview viva kapado ponji ma pula salam thinang kar ju pondo lasip pini puthana li tumphan nangkiwan pi la bangke notification aptas na one pig lo irrigation department hin pen kapiklang pon notification la pen so notification ang kitok ana son sin ni nang than pachini pon ikpo kedam ta honali tum thek ponong ji government of Assam mate office of the additional chief engineer cum council head of the department irrigation Karbi ANGLONG autonomous council diphu ahin pen si kedam ta hostame grade 4 aphan Voreng Avarsai kapiklang pondo la so Voreng Avarsai long penangan abang phu mate abang phi atum ki jog don atum stame do uta hai la pen exam stame pidun eta hai po la penon bangke da kapado pon la bangke interview la pen viva sidak pado pon po la so viva la pen interview kapado pon ji adet mate adim la pen apor la hai hu stame dak thik pon tang lo la so notice long mate la so notification long ke tok pon la bangke la hai puthak se ke tok pon no la sinali tum stame la so Voreng Avarsai long jog don polotel nang litum jong se exam tok don alo pulotang te la ta kachini nang ji kinang sot lo tang te non che than pon lo nang advertisement number na litum dak thek pon long ji la pen 25 October 2024 an hinkan hochi la so Voreng Avarsai la bangke paklang pon iklo la si puthon non kadu ka ve la so Voreng Avarsai long kitok don written test la pen interview ai hui kitok don ana bang phu bang phi tum han si la so information puthot alang litum paklang pon thulo interview la pen viva afan pusi la pen department la bang kadu ka ve te chini lo irrigation department la salang litum ladak a time adet la pen adim stame thik pon tang lo non chethan pon na chethan pon na nali tum thek long ji ke cheng si la bangke dak number 1 long ke people la bangke khalasi apu sapar la khalasi apus la ke alang litum dak interview la pen viva kapado ponji la bangke la so chiklo 19 March 2025 la pen apor la bangke baji ke bapor hotsi alang litum interview mate viva phan pado ponji la pen adim la bangke nali tum thek long ji office of the additional chief engineering cum CHD irrigation Karbi ANGLONG autonomous council diphu la so office long sedang litum dam nang po la pen alang litum hadak se adim la bangke kapathik pon iklo khalasi performance tame la pen khalasi la bangke adet puthot na litum naning chibi thuno la so chiklo 19 March 2025 apor la bangke 10 am mate baji ke malamsi padopon po la pen la ke thom apus na litum theklong ji switchboard attendant la pen office chukidar la pen grade 4 apus la ke thom afarman la bangke alang litum dak kapadopon ji la bangke puthada ni se padopon po khalasi la bangke 19 March 2025 la pen la switchboard attendant la pen office chukidar grade 4 la bangke 20 March 2025 baji ke bapor malamsi viva la pen interview la bang padopon ji la pen adim la bangke isiwer lo office of the additional chief engineering com CHD irrigation Karbi ANGLONG autonomous council diphu la sodim si alang litum padopon po la si puthot na litum ning chibi gon nili na nang than pachini pon thuik po khalasi afan la bangke alang litum 19 March 2025 ani si padopon po apor la bangke 10 am adim la bangke office of the additional chief engineering CHD irrigation
Karbi Anglong Autonomous Council diphu lapen switchboard lapen office switchboard attendance office together grade 4 aphan labangke 20 March 2025 10 am apora hutsi padoponpo adim labangke office of the additional civil engineering cum CHT irrigation Karbi Anglong Autonomous Council diphu la sodmc padoponikpo laben puthot alang litum ladak note mate notice nalitum phan kepi pondo. All concerned candidates are requested to bring the admit card and all relevant documents in original for the verification security on the day of interview. Rasehola so por hodnanitum interview kipidamji mate baiba phan kipidamji puhodnanitum kacheponengji labangke admit card chiponang po lapen original documents antananitum chipon ikthainang po hola soarni masyalang litum documents tame verification pon ikpo kapachini pon labang kenan litum dak theklongji additional chief engineering lapen CST com member secretary selection committee irrigation department hin pensila so notice aputhak labang ke paklang ponno lapen pachini pon iglo lalo nalitum lanar arji keding pen nang karju a notification matela so birta aputhak labang ke nalitum thek ponlong ikpo laben video nalitum share ikon pache thang ikon Karbi Anglong ras tame palang ignang lapen pachini ignang laben la son update nalitum karjulong verji kilanglong verji lapen kilong verji apan pura la so YouTube channel nalitum subscribe ikon la sipini la so video labang ke la anle ington ponlang dome thak me kadu kawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kilang rat do ana fans tame Nilihin pen kardom.